Oke. Satu, dua. Dala ida tan, benvindu ba ita hotu, no mós benvindu ba média sira. Ne'ebé mak ohin disponivel hela mai halo ona kobertura ne'e. No mós ba estudante ativu husi Fakuldade Edukasaun, Departamentu Língua Portugeza, no mós ba estudante UNTL tomak, ne'ebé mak ohin ita hotu hamutuk hela ne'e, atu bele toka hela ita-nia direitu durante ne'e maka ita hasoru hela. Tanba ne'e maka dala ida tan, bondia ba ita hotu. Di'ak, tanba ne'e maka atu rona formasaun ida ne'ebé mak detalle liu, tuirmai ha'u sei fó hela ba Komunikadu imprensa. Civitas Akadémika UNTL no povu doben Timor Lorosa'e. Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, UNTL, hanesan universidade públika ne'ebé hala'o nia funsaun nu'udar sentru exelénsia iha ensinu superiór. Liuliu, prepara rekursu timoroan sira sai rekursu kualifikadu iha área oioin ne'ebé universidade iha. Ho funsaun refere, hatudu katak funsionamentu universidade nian importante tebes, liuliu garante prosesu ensinu ida di'ak ba estudante sira. Maibé iha situasaun balu ne'ebé la'o iha Fakuldade Edukasaun, Departamentu Língua Portugeza, hatudu katak jestór fakuldade no universidade presiza iha seriedade hodi rezolve. Se lae maka ba oin sei la garante prosesu ensinu iha Departamentu Língua Portugeza. Civitas akadémiku no povu doben Timor-Leste. Relasiona ho implementasaun Lei númeru 9/2025, kona-ba reforma obrigatóriu ba funsionáriu públiku ne'ebé atinje ona idade 65, maka Asosiasaun Akadémiku Estudantíl Fakuldade Edukasaun no Umanidade, UNTL, hamutuk ho estudante ativu no finalista, hakarak hola mós pozisaun tanba afeta ba funsionamentu departamentu. Iha ne'ebé profesór iha Departamentu Língua Portugeza hamutuk na'in 14. Husi totál ida-ne'e, profesór ida hala'o hela nia kursu doutoramentu iha Brazíl, na'in 11 maka notifikadu ona hanesan profesores reformadu. No hela na'in ida de'it maka hala'o nia funsaun iha departamentu hanesan vise-diretora. Ida-ne'e ameasa ba departamentu, tanba sei labele garante funsionamentu departamentu nian, liuliu prosesu ensinu. Ho situasaun ida-ne'e, Asosiasaun Akadémiku Estudantíl Fakuldade Edukasaun no Umanidade, hamutuk ho xefe Asosiasaun Estudantíl Departamentu, hola nia papél importante hanesan reprezentante estudante hodi defende direitu lejítimu estudante sira-nian, liuliu prosesu ensinu iha Departamentu Língua Portugeza. No iha sorin seluk, submete ona karta ba Señór Dekanu Fakuldade Edukasaun no Umanidade, hanesan órgaun másimu fakuldade nian, iha loron 3 fulan Fevereiru tinan 2026. Nune'e mós, Asosiasaun Akadémiku Estudante Fakuldade Edukasaun no Umanidade hasoru direta hodi halo audiénsia ho estrutura fakuldade, inklui hato'o mós ba Magnífiku Reitór iha dia 16 fulan Fevereiru tinan 2026. Liuhusi reuniaun nivel Asosiasaun Estudantíl ho Magnífiku Reitór, maibé ladauk iha klarifikasaun serteza. Ho nune'e, iha dia 19 fulan Fevereiru tinan ne'e, Asosiasaun Akadémiku konfirma ho parte fakuldade no universidade, maibé la iha resposta ne'ebé hanesan. Ida-ne'e hanesan ignoránsia ida ne'ebé bele afeta ba prosesu ensinu iha departamentu la'o tarde. Ida-ne'e hatudu momoos katak Lideransa fakuldade no universidade la iha liña koordenasaun no la iha seriedade hodi rezolve problema ne'ebé estudante Departamentu Língua Portugeza hasoru. Inan-aman no sivitas akadémiku UNTL. Tuir kalendáriu akadémika ne'ebé publika husi universidade ne'e katak prosesu ensinu sei hahú iha dia 16 fulan Fevereiru tinan 2026. Maibé, infelizmente, iha Departamentu Língua Portugeza seidauk bele hahú tanba kauza husi menus dosente. Ida-ne'e hatudu momoos katak ita viola ita-nia kalendáriu akadémiku no la garante efetividade prosesu ensinu nian. Tanba ne'e maka Asosiasaun Akadémiku Estudantil Fakuldade Edukasaun no Umanidade xamada ba estrutura universidade no fakuldade atu urjentemente rezolve problema ne'ebé la'o hela iha Departamentu Língua Portugeza. Ho ignoránsia estrutura fakuldade no universidade halo estudante sira vítima tanba ho situasaun sira hanesan tuirmai ne'e. Ida, estudante sira seidauk bele tuir prosesu aprendizajen tanba menus profesór iha Departamentu Língua Portugeza, maske kalendáriu akadémiku husi universidade nian aula hahú iha dia 16 fulan Fevereiru tinan 2026 liubá. Rua, estudante Departamentu Ensinu de Língua Portugeza to'o oras ne'e seidauk bele halo planifikasaun ba sira-nia fixa planifikasaun de estudu. Tolu, oráriu ba estájiu no peskiza ladauk serteza ba estudante sira. Mezmu estudante sira livre ona teoria. Kazu ida-ne'e tanba la iha profesór sira atu akompaña estudante sira. Haat, difikulta estudante finalista sira ne'ebé iha hela prosesu atu ba ezame monografia no iha posibilidade boot la iha graduasaun husi estudante husi Departamentu Ensinu Língua Portugeza nian iha primeira faze. Ho razaun sira iha leten ne'e, iha kauza loloos maka menus profesores. Tanba ne'e maka Asosiasaun Akadémiku Estudantil Fakuldade Edukasaun Umanidade hamriik hodi ezije ba estrutura fakuldade no universidade maka hanesan. Ida, husu ba estrutura fakuldade no universidade atu buka profesores imediatamente atu bele normaliza aula no garante funsionamentu aula iha Departamentu Língua Portugeza. Rua, husu ba estrutura fakuldade no universidade atu tau seriedade ba estudante nia problema no urjentemente buka solusaun, nune'e labele sakrifika estudante sira iha Departamentu Língua Portugeza. Tolu, husu ba Prezidente Konsellu Jerál da UNTL atu tun direta hodi haree problema estudante nian no superviziona nafatin atividade universitária nian. Haat, husu ba estudante Departamentu Língua Portugeza atu nafatin hamutuk ho Asosiasaun Akadémiku Estudante ezije direitu estudante, liuliu garante prosesu aula. Ikusliu, husu ba sivitas akadémika UNTL, liuliu Fakuldade Edukasaun no Umanidade, nafatin konsolida malu no tau forsa hamutuk hodi hein desizaun husi estrutura fakuldade no universidade iha loron tolu nia laran. Dili, Kampus Liceu, 20, dia 20 de fevereiro de 2026. Portavós, Januário do Espírito Santo. Viva Timor-Leste! Viva! Viva UNTL! Viva! Viva edukasaun! Viva! Viva estudante língua portugeza! Viva! Língua portugeza sem fronteira!